Oeqkawv tiqkawv, Miqyaer mqmir bae-euq garkawv narhaq-eu dawq. Tiq, mqmir khawr-eu iqmalavshav aqsurghaq nae baetaq ta. Nyiq, nanrma bala aqgui khawr-eu bawrtsanq sanqlanq arbawr heudeuq aqjox-aer javlar-euq ta. Smr, Miqyaer aqjeq ghae-eu laer mirtsaq heu khoertav jav-eu jeq dzaqnya maqdzaq nya-eu jeq laer baetaq-eu nga. Oeq, Miqyaer keuka aqgeu jeq-anr yur-awr nae baetaq-eu nga. Ngaq, Miqyaer yawqjeq navluf baetaq-euq aqsurghaq gharduq bae-euq nga. Ardanq bae-eu dawq. Iqnan mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq myaqni tiqpav Miqyaer-euq garkawv boftaq-euq Jarlif-anr maqsiq nya-eu baqdanae, mirtsaq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf khawr-eu, mq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf-anr bae-euq yawsanr maqjawr-a. Aqyawf heulof-aer jawrlar javlar-euq mae laer aerluf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-aq, ardanq bae ngae nae mq khawr-eu mir yawqjeq navluf aqjox-aer javlar-euq garkawv Jarlif lafkhoer maeqnaeq laf-eu mirnae, ngar siqnya-eu lof-aer nawmaf-anr jamaeq naeq ma. Lafkhoer paw-euq garkawv, ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, ardanq bae ngae Miqyaer-aq, mq khawr-eu mir-anr bae-euq mae. Tiqpawf-iq pyawqnaq maqbaw ni ciqcurni jav-awr, ircuf taef-aer danqbyan jir taq-euq mae. Dawqtawvluf yanrcuirni pyeuf-awr, Miqyaer-euq yawsanr-aq, ircuf khoertav jawr-awr, huiqdui dui-eu gar mr-eu gharduq dawqtawvluf dawqtawq luf mae. Khoerngae, yanrcuini pyeufluf-eu jawrduq-anr yawshaef bi byalar-awq laer, Miqyaer dawq bif ngae, aqyawf nae aer-euq lof-aer pyeuflar-euq mae. Yawshaef tiqjeq yawmuiq gar Miqyaer yamawr ngae, yawshaef khawr-eu yawyanr birpav-euq mae. Yawshaef-anr nanrghanr laer myanrnaeq-awr, yawyanr-anr uqcif laer myanrnaeq-euq mae. Heu-aq, yawbae nan pyeuf-eu mae. Khoernar, Miqyaer ircuf danq-euq khoertav mirkaq bi bawlar-awq laer dawq bif ngae, aqyawf aer-eu lof-aer pyeuflar-euq mae. Miqyaer-aq, mirkaq birpav taq-euq khoergar mq khoertav laer myanrnaeq-eu mae. Heu-aq, nyiq nan tiq nan pyeuf-eu mae. Khoerngae, Miqyaer-aq, mirtsaq deuq dovlar-eu gharduq ircuf deuq tiqgar taef-aer uiqler-awq laer dawq bif ngae, aqyawf nae dawq bif-eu lof-aer pyeuflar-euq mae. Tiqgar taef-aer uiqler taq-euq ircuf-anr iqmalavshav laer myanrnaeq-awr, guicorni jav-eu tu-anr mirtsaq laer myanrnaeq-eu mae. Khoernar, Miqyaer-aq, mirtsaq khoertav bawrtsanq sanqlanq ghawqdar khawr-eu arbawr aryaer arsiq ghawqmya jeq bi javlar-awq laer aernaeq ngae, Miqyaer aer-eu lof-aer javlar-euq mae. Heu-aq, oeq nan tiq nan pyeuf-eu mae. Khoernar, Miqyaer ircuf lafkhoer jawr-eu jeqzaq ghawqmya jeq khawr-eu mq khoertav yawnya-eu arjir ghawqmya jeq bijawr lar-awq laer aqyawf aer-eu lof-aer pyeuflar-euq mae. Miqyaer-aq, aqyawfmaf-anr myaqlar baelar-awr, mirtsaq khoertav bibyan lar-awq laer dawq ngaeqghae naeq-eu mae. Yawqjeq navluf muiqdui dui-eu gar aqyawf yamawr-eu mae. Heu-aq, ngaq nan tiq nan pyeuf-eu mae. Khoernar, Sanqpaq Miqyaer huiqdui dui-eu jeqzaq khawr-eu, nyir duidui-eu jeqzaq deuq, khaq-eu jeqzaq deuq, yanq-eu jeqzaq deuq, mirtsaq khoertav irnya larnya luvnya-eu jeqzaq deuq khawf, ghawqmya jeq mirtsaq khoertav jawrlar-awq laer Miqyaer aernaeq ngae, aqyawf nae kharaer-eu lof-aer yawqjeq navluf jawrlar javlar-euq mae. Khoerngae, Miqyaer aqyawf nae khar baetaq-euq yawqjeq navluf-anr khawngae, muiqdui dui nga laer aqyawf aer-eu mae. Heu-aq, kov nan tiq nan pyeuf-eu mae. Arsaq saq-eu dawq, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, laftav paw-euq garkawv-anr aqdui khawngae, dzawgeuf paq-aer ghae-eu ghawqmya jeq jav-eu nga laer aqdui yasiq yamawr luf-eu ma. Tiq, Miqyaer-aq, sarpaq tar yawqjeq navluf-anr bae-eu yawsanr mae. Miqyaer-aq, tiqjeq maqjav-eu yanrcuirni ghae-eu gar-anr aqyawf dawq ngaeq-awr, jawrlar javlar-awq laer aernaeq ngae, myavnuiv khaw-awr yamawr-eu yawqjeq navluf khawr-eu, myavnuiv khaw-awr maqmawr nya-eu yawqjeq navluf jawrlar javlar-euq mae. Jarlif Yorhaq yawhuiq 1:3 lafkhoer aer-eu, kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf aqyawf nae baetaq-euq mae. Kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf aqyawf nae maqbaetaq-eu tiqjeq-iq maqjawr maqjav laer aertaq-euq mae. Nyiq, Miqyaer aqbaf huiqdui dui-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Bae-eu laer aer-eu dawq-aq, keuka tiqjeq nav yur-awr bae-eu gar aer-eu maqngeur-a. Miqyaer aqyawf baoq-anr ghoe-awr nae bidov lar-awr, bijav lar-awr, bipyeuf lar-awq laer dawq bif-awr, bipyeuf lar bijav lar-euq gar aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, dawq ngaeqnaeq-eu baqdanae tiqjeq nav javlar ni janrnya-eu mae lor. Tiqjeq-iq tiqghaq-iq maqjanr nya-a. Yawjeq majeq aernar, nymr tiq nymr tsov nyani myawq keuka ghawqmya jeq ya ymq-eu mirnae, pov uiq-eu arnan aryamq arkhof ghawqmya khof laejae-awr nae pov uiq kuf-awr ya tsov-awr, khoersawr mirtsa khawr-eu tsov ghaq nya-eu taefmae. Aerkhawf, Miqyaer-aq, aqyawf khaqmae lafkhoer nae dovlar-euq dawq nae yawqjeq navluf jawrlar javlar-euq mae. Smr, Miqyaer-aq, ghoer-eu gaq-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Jarlif Jaceuq sanqbof yawhuiq 50 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, bawrtsanq bawrdanr-anr jawrluf-eu jeqzaq deuq-aq, gawqjawq arher armuir jawq khoertav jawrluf-eu jeqzaq dawqtawvluf ngaq-euq taef-aer pyeuf-eu ma. Arjir dawqtawvluf bawrtsanq bawrdanr-anr jawr-eu yawdaef khardaef-eu yawqjeq navluf ngaq-euq taef ma laer Miqyaer aer-eu mae. Miqyaer-aq, aqyawf nae khar baetaq-euq yawqjeq navluf aqyawf-euq gharduq laer bae-euq maqngeur-a. Mqtav ghaqkhaer deuq-euq gharduq khawf maqngeur-a. Naef Saqdaq gharduq baetaq-euq khawf maqngeur-a. Aqdui tsawrhaqzaq-euq gharduq baetaq-euq mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr maqbae minav-aer nae, tsawrhaqzaq-euq gharduq laer aqjeq ghae-eu baetaq-eu nga. Miqyaer-aq, ghoer-eu gaq-euq Miqyaer pyeuf-eu mirnae, aqyawf nae baetaq-eu jeq dawqtawvluf lafkhoer tsawrhaqzaq aryaer huiqdui dui-eu mirnae, tsawrhaqzaq-anr gaq-eu lafkhoer aqdui khar lof-eu yawqjeq navluf jeqhu nae baetaq jir taq-euq mae. Yawjeq majeq aernar, yaqmiqzaq tiq ghaq yaq caevler-euq mirnae, yaq ciq ngae ya ymq-eu myawq deuq maqciq minav-aer nae yalaeq hmq taq-euq mae. Teugar durni, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr maqbae minav-aer nae, tsawrhaq-euq gharduq mirtsaq jawrduq jawryar jaq-eu dawr-eu jeq arsiq arluv, siqyoeq nuiyoeq ghawqpaf ghawqnyoer ngaqshaq shaqjir ghawqmya jeq tsawrhaq-euq maeqhu nae baetaq ghaq jir-eu mae. Miqyaer lof-aer aqdui tsawrhaqzaq-anr gaq-eu nuipaw nuighaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Yawqjeq navluf-anr aqyawf baetaq-awr, aqdui tsawrhaqzaq-anr bifnaeq laf ghaq-eu mae. Oeq, Miqyaer-aq, muiqdui sawr duidui-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer nae khar baetaq ghaq-euq yawqjeq navluf lavsav-eu maqloq-a. Muiqdui dui mae laer aqyawf aer-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq deuq yaqsiq tsawrganr jawrkeuv taq-euq arnavni siqnya-awr anr khawf, gar tiqjeq mrdov shardov laf ngae, lavsav lavpar paq-aer yawlaeq yawca ghawqmyani jav mae. Heu-aq, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-eu ghaq baqduq jav-eu nga laer panmaeq naeqlaf-euq mae. Ngaq, Miqyaer-aq, yaqsiq tsawrganr anr-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Jarlif Irsaqyar yawhuiq 40 yawnyir 12, 14 lafkhoer aer-eu, aqsurghaq iqmalavshav ircuf-anr paeqhaw nya-awr, mq-anr noeqtov tov haw nya ta. Aqsurghaq tiq ghaq mirtsaq ircuf khmqmaq tiq khmq-anr dawv anr nya-awr, gawqjawq deuq-anr savhaw nya ta. Aqsurghaq Miqyaer-anr maeqnaeq-awr, nuinoeq nuidur bifnya ta. Gardeuq yawmuiq paq-aer mr ghae nyani, Miqyaer aqsurghaq naeq-aer bawqjaq haw taq laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khoerngae baqdanae iqnan keuvni yaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq tsaqhaw tser haw-eu khawf, Miqyaer nae baetaq-euq jeq-anr tsaqhaw tser haw khawf maqsiq nya siq. Heu-aq, tsawrhaqzaq nae Jawsiq taq-euq yasiq tsawrganr tiqjeq-iq Miqyaer-euq tsawrganr-anr maqja hawnya-eu gar aqdui yasiq yamawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kof, Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-anr guiqlanq bif-eu yawsanr mae. Miqyaer-aq, ardanq bae ngae nae yawqjeq navluf huiqlar myaqlar-awq laer dawq ngaeq ghae naeqtaq-eu lof-aer, khoerngae banae iqnan keuvni aqyawf nae aertaq-euq lof-aer, yawqjeq navluf huiqlar myaqlar-awr,